Tabu kaisa koktoma kaisa kotor jeheno kasawi phekia film star Akshay Kumar ni gari bai kaisa auto thutulaimani pore auto ni obosta buti ingkha nugui makhana norok o mangpili o tei norok o mangpili nungmani pore norok saibo mano chungjakhana je o patimung bahai kai wngkha bahai kai amsa kotor patimung wngkha tai Akshay Kumar khe bahai bini saka kunu dukhu rok tongmangkha hinui hadikhe ang sai khwnai rwnai norokno norok nai tongdi ani channel no payasak. Saimangka o patimung kotor patikha 19 January ni hamjajorani jorao hinui koktwmarogo kasawi phekia tei saimangka Akshay Kumar ni kaisa uskot gari ri tongmani Innova a Innova gari bai o auto thutalaimani porena amtui hai patimung mangpili kasawi phaio hingkha bahai kai wngkha hadi sai khwnai rwno. Saimangmani mote hingkhai kaisa gari tongo Mercedes amo auto no phaiui thutai rwphaima bai o auto Akshay Kumar ni gari no uskot khai tongnai kaisa Innova gari o thangui thutaiui rima ba a kotor hatsa wngkha hinui koktwmarogo kasawi phekia tei norokbo nugui mankhana o kirik maisisa patimung ni mangpili video ni screen o saimangka o patimung patima bai auto driver belai no sak dukho mankha tai auto o kajak khoroksa passenger bo sago kisa dukhu mankha hinui koktwmarogo kasawi phekia tai je Mercedes gari driver auto no thutaiui o auto Akshay Kumar ni uskot gari ri tongnai Innova no thutanai o Mercedes gari ni driver ni mungui bo lapar bai hini case ba khwlaijaka hinui tabuk social media koktwma channel rogo o mangpili jeheno viral wngwi tongo je Akshay Kumar ni uskot gari rwnai Innova gari bai kaisa auto ni takar wngma bai auto o kajak driver sak belai no dukhu mankha hinui tai je Mercedes auto no thutanai amoni mungui bo case khwlaijaka hinui patimung norok nugui mankhana video ni screen o. Hingkhe o patimungo Akshay Kumar tei bini bihi kunu wngliya tamni hingkhai o accident wngmani Akshay Kumar no uskot khai tongnai bini Innova gari ni se accident wngo hingkhai norok o video nungmani pore bahaima tongjakha ani channel o bahaima tongjakha kisa comment khai sahoди tei ani channel o jodi chajak khai like subscribe share khai di tei hai tebo kotal kotal video rok manani bagui.